Cześć! Na pewno wiecie, gdzie jestem. Oczywiście, że na Holmgrubie naszej. Weszłam sobie do wagonika, bo się mieszczę, bo mogę. Bo się mieszczę w zasadzie. Dzisiaj, 3 września 2022 roku, Industriada, czyli największe święto zabytków techniki w całym województwie śląskim. No, dzisiaj nie będę robić wywodów o tym, czym jest województwo śląskie, a czym jest Śląsk, bo o tym sobie możemy w sumie porozmawiać innym razem. Ale dzisiaj mamy kolejną wycieczkę realizowaną pod szyldem Podróżuj z Ignacym. I dzisiaj jedziemy do Chwałowic, czyli w sumie zostajemy w Rybniku. I dzisiaj nie ja jestem przewodniczką, tylko wspaniała, kochana kobieta Małgosia Płoszaj, autorka m.in. bloga Szuflada Małgosi oraz specjalistka w temacie ludności żydowskiej na ziemi rybnickiej i nie tylko, absolutnie kobieta orkiestra. Bardzo się cieszę, że dzisiaj tutaj na tym kanale poznacie Małgosię. Dobra, a ja tymczasem wychodzę z wagonika i chyba przesiadam się już do autokaru. O, jeszcze tylko baner na potwierdzenie, że faktycznie dzisiaj jest Industriada. Zaczynamy przy kopalni. Tam z tyłu się zbiera grupa. My jesteśmy przy głównym wejściu. No i w przyszłym roku ta kopalnia będzie obchodziła swoje 120-lecie. Tutaj mamy sprzed 9 lat, że tak powiem, upamiętnienie. Dobra, no to ja idę do grupy. Jakieś tam zdjęcia sobie już porobiłam. No i co? Zobaczymy, co przygotowała dla nas Małgosia, od czego zaczniemy. Turystyka lokalna ma to do siebie, że dowiadujemy się absolutnie fantastycznych rzeczy na temat miejsc, które wydaje nam się, że znamy. Dlatego właśnie tyle frajdy sprawia nam organizacja wycieczek z cyklu Podróżuj z Ignacym. 3 września pojechaliśmy niemal po sąsiedzku, bo z Niewiadomia do Chwałowic, czyli pozostając w obrębie Rybnika. Okazało się, że dla wielu uczestników, ale i dla mnie była to podróż w nieznane. Dowiedziałam się wiele o miejscu, które wcześniej znałam jedynie z kopalni. Tak wiele, że niemożliwym byłoby zawarcie całej nabytej wiedzy w jednym filmie. Nie można mówić o rozwoju i wielkim sukcesie górnośląskich zakładów przemysłowych w drugiej połowie XIX wieku, bez dostrzeżenia i docenienia faktu powstania osiedli robotniczych. Robotnicy, siła każdego zakładu. Z chat z klepiskiem zamiast podłogi przenosili się do ceglanych familoków z bieżącą wodą, na osiedla, na których zakładano przedszkola, szkoły i inne miejsca użyteczności publicznej. I tak rodziły się dzisiejsze dzielnice, zmienione przez upływ czasu, ale wciąż ich istnienie zawdzięczamy po prostu dobrym gospodarzom. Wycieczka do Chwałowic była 5. już zorganizowaną w ramach serii Podróżuj z Ignacym. Cykl wycieczek ma na celu upamiętnienie 230 lat górnictwa na ziemi rybnickiej. Tym razem nasz spacer historyczny został połączony z innym wielkim wydarzeniem, czyli Industriadą. Wycieczkę poprowadziła Małgosia Płoszaj, którą na co dzień możecie zastać na naszej Holmgrubie właśnie. Małgosia pochodzi z Chwałowic i zna absolutnie każdy zakątek tego pełnego uroku miejsca na naszej śląskiej ziemi. Niewątpliwie sercem, wciąż bijącym, całej dzielnicy jest kopalnia Chwałowice, założona 14 września 1897 roku jako Donesmarkgrube. Wtedy to nastąpiło nadanie pól górniczych. Inwestorem był niebotycznie bogaty baron i hrabia cesarstwa, a później książę pruski Guido Henkel von Donesmark. Większość z Was pewnie domyśla się lub wie, że to jego imię do dzisiaj nosi zabrzańska kopalnia Guido. Dzięki Małgosi dowiedzieliśmy się wielu faktów nie tylko na temat majątku księcia, ale także jego życia osobistego. Z pewnością więcej szczegółów pojawi się tutaj niebawem, także na temat podszytej skandalem miłości życia księcia. Obecnie szacuje się, że kopalnia wydobywa około 10,5 tysiąca ton węgla na dobę. W 2019 roku zakład zatrudniał około 2900 osób. Wokół kopalni powstało wiele obiektów dla pracowników i ich rodzin, jak i dla przyjezdnych. Zobaczyliśmy m.in. dawny gościniec, dzisiaj budynek mieszkalny, w którym mieści się lokal Birella oraz stadion noszący imię Andrzeja Frydeckiego. Charakterystyczne dla stadionu jest jego położenie, zaraz przy kopalni, wręcz w cieniu 3 potężnych kominów. W czasie spaceru zobaczyliśmy również Dom Kultury, kaplicę przy ulicy Kupieckiej,
która w latach 1964-92 służyła potrzebom Kościoła polsko-katolickiego, oraz malownicze osiedle Familoków przy ulicy 1 Maja, wzniesione w latach 1910-1916. Mimo pewnych zmian i unowocześnień, przykładowo ciężko dzisiaj o charakterystyczne dla osiedli górniczych okna malowane na czerwono, na osiedlu nadal panuje po prostu śląska atmosfera. Cały spacer odbył się przy wspaniałej, sprzyjającej i słonecznej aurze. Idzie jesień, więc niedługo zdjęcia Familoków staną się szczególnie piękne. Kolejnej wycieczki możecie zacząć wypatrywać już.